На початку року вже традиційно керівництво публічного акціонерного товариства «Енергетична компанія Севастополенерго» зустрілося з міськими ЗМІ. На прес-конференції були підбиті підсумки роботи компанії за зимовий період. Подробиці знає Алла Харівська. Перш за все, голова правління «Севастополенерго» Володимир Миргородський звітував присутнім журналістам про фінансові витрати енергетичної компанії протягом зимового періоду. Ми затратили в прошлому году, в 2012 году, в соответствии с инвестпрограммой на реконструкцию и ремонт сетей 33 миллиона гривен по инвестпрограмме и 8 миллионов порядка текущих ремонтов. То есть достаточно. Мы полностью освоили инвестпрограмму, несмотря на то, что у нас были проблемы с финансированием. С финансированием какие проблемы? Проблемы с долгами потребителей электрической энергии. Но за счет кредитных ресурсов мы все-таки сумели выполнить полностью эту программу. Мы начали и продолжаем, если заметили, строительство подстанции «Омега» сметной стоимости 106 миллионов. Это подстанция 110 киловольт в Гагаринском районе, это проспект Столетовский. Мы начали ряд разгрузочных ТПС, закончено Красной Горки, ну и целый ряд технических мероприятий. Своєю діяльністю компанія «Севастополенерго» орієнтується більше на побутового споживача. Саме тому вона намагається постійно покращувати сервісне обслуговування. Нам приходится достаточно жестко поступать с неплательщиками, но другого пути у нас нет, потому что электроэнергия – тот товар, который потребитель берет, а потом оплачивают. А как правило, когда берут, а потом оплачивают, оно всегда возникает проблемы. Проще, конечно, заплатить, а потом взять. То есть проще для продавца. А у нас так бы мы работаем всегда с позиции возврата долгов. Вот так устроена система распределения электрической энергии. Но мы с глубоким пониманием и уважением относимся к честным потребителям, честным плательщикам электрической энергии, стараемся делать для них все, чтобы улучшить взаимоотношения с нами. Особливу увагу Володимир Миргородський звернув на збір коштів за споживчу енергію. Основний боржник за електроенергію у Севастополі – Севміськводоканал. Ми недовиповнили його почти на 1,5% по причині, единственной причине – это недоплата предприятий жилищно-коммунального хозяйства. Уровень оплаты 93% по прошлому году. А конкретно это одно предприятие – Севергорводоканал. В настоящий момент сумма долга составляет 23 миллиона гривен. Я должен сказать, никогда в истории Севастополенерго такой задолженности не было. Під час конференції голова правління міської енергетичної компанії також звернув увагу на роботу з людьми та сервісне обслуговування споживачів, технічне обслуговування обладнання. А ще, за словами голови правління «Севастополенерго» Володимира Миргородського, тариф, який сплачує населення, збитковий і не датується державою. Єдиним способом, який допоможе вирішити ситуацію, за словами керівників правління, є сплата усіх боргів, як фізичних, так і юридичних осіб.